थोड़ा सा पानी का कलश लेकर आप किसी के घर में जाकर पानी दे सकेंगे? अगर आप दे सकेंगे ना, मत सोचो कि वो सीपीएम का है, बीजेपी का है, कांग्रेस का है। सोचो वो तिपरासा है और वो प्यासा है और उसको पानी दो, उससे आप आगे बढ़ेंगे। बहुत लोग बोलते हैं मोहब्बत की दुकान खोलना है नफरत की बाजार में, जाकर किसी को एक गिलास पानी दो जो प्यासा है, मत पूछो वो कौन सा पार्टी से है। That is the spirit of Tipra Motha. Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Tabuk phano Tiprasa lukurok belai kheno uanalaijak je light thangjak salo Tiprasa rok chaya nwngya karwi tei hopung sapung khe hatai kotoro kasulaini accord sani tei a accord sani biyang thaka tei bubagra chwngno tamswk thwngkha tei tini khwna hai hai irai hwnwi podre pod hwnwi bubagra tamswk thwngkha tangwi chini accord sani tabuk phano wngya kho tei yang le Tipra Motha bai BJP alliance wngjak buko tabuk phano a accord sani kunu khoj patha kwrwi hwnwi kwbangma Tiprasa lukurokno agini theka tei bubagrano turul khai tei hamya sai phaima rokbo chwng nugo. Abono twino tini hai salo tei bubagra kwdwkmani pore bini Facebook live o phainai joto kubui kok phai saphaikha tei tabuk phano BJP rok tangwi chini manthaino riya kho tei abo hai kokrokno twino bubagra tini hai salo srai srai khe sawi khwnarwkha. Hwnkhe norok puilani theka paisa jora tei o video naidi, jodi se nwngbo o video nai tongkha khe tei nini nok gana guni rogo tei joto Tiprasani aro o video sogwi nang thung amswkno tei nwng khoroksa share khaimai boino tei masani nok nukhungni borok khe ba Tiprasa wng tongnai rok je jara siya rok tak phano thansa kwrwi rok borok bo o video nugwi nai jate thansa wngwi mana jat. Chwng first puilano sawi rwnai je bubagra kaisa kok sawi rwkha srai srai kheno thikno chwng kwbangma neta setano hwnwi tei bisas khainai vote riwi nai pass khai rohoro a neta seta hwnjani khe security gari dam dam ni pai tei guri o hai khe ba yang a jeta vote riwi nai pass khai rohornai rokno khe kisa pani bo naisigwi naiya tei abo hai borok rokno le chwng bahai khe puitu khai manai. A kok bo bubagra belai kheno srai srai khe sai khwnarwkha. Kok thikno chwng thikno neta setano tei bisas khainai vote khainai MLA hindi MDC hindi chwng joto tei vote riwi nai Tiprasa thansa wngwi tei sramwi rohorlaini yang last paithak wngkha khe a neta petawa rok tei kisa phano bo naisik naiphai glak jephuru vote nanai aphuru simi no kha koinai he khe ba Tiprasa lukurokno koi phai sinai tei norok ano vote riwi rwkha khe ang norokno je nangmani rwnai rok hwnwi jotono kok rwi thangma rok bo chwng nugo. Abono twino bubagra belai kheno bwkha dukhu nangjagwi kok saka, o jaga o bubagra tei kaisa kok bo saka je tabuk chwngno BJP party rok belai kheno tei thwngwi tongkha, tamno thwng tongkha khe tini rwnai po hai rwnai po daily no tei kok kaisa kaisa bahana kwrwi sama rok BJP ni party rok kaisa kaisa kok tei banogwi saka, hwnkhe ang ani Tiprasa lukurokno tamo kok jobab rwnai tei Tiprasa lukurokno ang kaisa kokno jobab rwjak tei norok kisano naising tongdi, ang norokno datino accord sign tubui phainai. Aphuru 6 mas ni bisingno o accord sign manani bagwino BJP party bai alliance wngkha Tipra Motha party. Biko tabule 6 mas laikha, 1 year se kai tongkha a accord sign ni buko. Tabuk ang Tiprasa lukurokno tamo jobab rwnai? Jodi se norok chwngno omo hai khe thwngwi tongkha tei chini accord sign no pura khaiya, omo hai khe norok thwngwi tongkha khe chwng norok bai chali thangnai tei chwng Tiprasa thansa khe tei sachung kheno fight khainai hwnwi bubagra belai kheno omo hai khe kok saka tei bubagra abono twino belai kheno bwkha kosto bo nangjak tei Tiprasa rokno ang agi aswk kok rwmani 6 mas ni bisingno chini accord sign wngnai hinmani abo bo buko tak phano bo wngwi manya kho omo wngkha BJP party rok nong tamo khai tong chwng mungsa bo sai manya tobo khe tabuksa jora tei 1 year khai tongkha norok chini manthaino tabuk phano norok pura khai rimaya hwnkhe chwng Tiprasa thansa khe tei chwng choba khai thanai thwiyasakno tei party olo jati swkang hwnwi bubagra kok sama rok bo chwng khnakha. Hwnkhe o jaga belai kheno tei kaisa bubagra MLA montri rokno teibo kaisa kok saka jeta thikno Tiprasa lukurokno norok vote nawani hainawani tei kaham kaham kok sainai. Vote nai pass wngwi nai security dam dam ni hai khe ba gari kaham kaham rok twi gwrwani last paithak khe Tiprasa rokno kisa phano naisik bo naiya hwnwi a kok rok bo saka. Hwnkhe norok le tamo uansuk chini bubagra joto Tiprasa rok bai tei thansa khe fight tra khaiphino khaiphiya abo norok comment khai sanani tapok di. Tabuk phano baksa Tiprasa lukurok sai tongkha tei bubagra Tiprasa lukurokno duka rwui thangkha hwnwi nai. Hwnkhe finally tini hai salo bubagra Tiprasa rokni bagwi kok saphaikha Facebook twi tabuk phano bubagra Tiprasa rokni bagwi uansuk tongo tei norokbo bubagrano bwmswk chajak tei Tiprasa thansa khe jotono accord sign ni bagwi khorang sirik lai phinai je khorang sirik lai phinai jodi se BJP party rok chini accord sign no riya hwnkhe abono twino bubagra bo kok saka tei jodi se norok o video no chajak tongkhe like tei share khaidi joto Tiprasa ni aro sogwi nang thung tei bubagra tamo kok saka Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharkha accord sign ni twi tamo kok saka a video ni clip kisa khwnai naidi Tiprasa ayuk lok thung. आज तिपरासा foundation day है। Today is the Tipra Motha Foundation Day. और आज से कुछ साल पहले हम सब लोगों ने एक संकल्प लिया था, we had taken a promise कि हम लोग अपना सिद्धांत पुइला जाति उलो पार्टी को सामने रखकर, अपना दोफा का इंटरेस्ट को सामने रखकर हम लोग एक नया पार्टी को, संगठन को स्टार्ट करेंगे जो तिपरासा के लिए बात करे। ऊपर नीचे हुआ है पिछले 4-5 साल में। हम लोग पावर में आए एडीसी में, लेकिन असली पावर नहीं मिला। असेंबली में हमने फाइट किया, अकेला फाइट किया। पिछले 25 साल में शायद एक ही ऐसा आंचलिक पार्टी होगा जो अकेला फाइट करके 13 सीट्स निकाल के आया, लेकिन 2-3 सीट्स के लिए हम लोग गवर्नमेंट को इफेक्ट नहीं कर पाए। थानसा हुआ, जैसे चोरीलाम में 37% वोट शेयर को भी लेकर, थानसा लेकर हम लोग जीते। कई जगह पे थानसा नहीं हुआ। आज उस एरियाज में हम लोग के लोग सफर कर रहे हैं, क्योंकि उस समय हम लोग ने अपने पर्सनल स्वार्थ के बारे सोचकर अपने लॉन्ग टर्म, अपना भविष्य के बारे नहीं सोचा। आज फाउंडेशन डे है। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर हूँ। बहुत लोग मुझे बुबागरा बोलते हैं, कोई प्रद्योत बोलता है, कोई एमडीसी कहता है, कोई प्यार से महाराजा कहता है। लेकिन मैं आपको एक बात, as a founding member of Tipra Motha, आज मेरे सब EMs, MDCs, MLAs, block workers, Burui Bodol, YTF, TISF, हमारे सब तिपरासा को मैं एक मैसेज देना चाहता हूं। एक बात मत भूलिए कि we came to power, we joined politics to help our people. ये बात कभी मत भूलिए कि आज जहां भी हम लोग हैं, आपके पास अगर गाड़ी है, आपके पास अगर सिक्योरिटी है, वो इसके लिए है क्योंकि पब्लिक ने आपको वोट किया। वो इसके लिए है क्योंकि पब्लिक ने मेरे ऊपर, हमारे ऊपर विश्वास किया। ये मत भूलिए कि ये जो आपका सिक्योरिटी है, ये जो आपके पास कुर्सी है, पद है, कोई भी हो, ये पब्लिक के लिए हुआ, उनके प्यार के लिए हुआ, उनके आशीर्वाद से हुआ। आज अगर आप अपने गांव में वीआईपी बन गए हो, तो गलती गांव का नहीं है, गलती आपका है। अगर आज आपके दिल में वही प्यार, वही अफेक्शन हमारे लोगों के लिए है, तो आप आज कोई भी कहीं भी हो, आप तभी भी अपने लोगों के लिए चिंता करते हो और काम करते हो। आज फाउंडेशन डे है। मैं तीन चार चीज को क्लियरली कहना चाहता हूं। I want to talk clearly to my Tiprasa people, to all my party members, to everyone. जो हमें पसंद भी नहीं करते, मैं उनको भी कुछ बात कहना चाहता हूं। हम लोग वेट कर रहे हैं, देख रहे हैं, लेकिन अगर हम लोग एक दिल में एक बात रखना चाहिए आपको क्लियर, अगर पावर में आकर हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं, तो वो पावर का क्या मतलब? अगर इंपॉर्टेंट पोजीशन में आकर, गवर्नमेंट में आकर अगर आज हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं, तो उस गवर्नमेंट में, उस गवर्नमेंट का बात करके हमारे लोगों को क्या फायदा हो रहा है? मैं अपने तिपरा मोथा के वॉरियर्स को एक बात क्लियरली बोलना चाहता हूं फाउंडेशन डे में। ये जो राजनीति है ना, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लोगों का अधिकार, rights are more important. तो आप अपने माइंड में क्लियरली एक बात पक्का कर लीजिए कि जब तक अपना लोगों को अधिकार नहीं मिलेगा, आपका पावर और आप गवर्नमेंट में जो बैठे हैं, वो टेम्परेरी है। और अगर मुझे और हम लोगों को लगता है कि हम लोगों के इमोशन के साथ, हम लोगों के विश्वास के साथ कोई खेल रहा है, तो हम लोग राइट टाइम में राइट डिसीजन भी लेने के लिए तैयार हैं और हम इसके बारे में विचार करेंगे। Everybody should be ready. If we are not being given our rights, if we are not being given what was promised to us, if we are not given security for our identity, language, culture, land, our future, we should be ready to stay out of power also. There is no use being in government when you cannot help your people. If you cannot help your people, then it is a crime for us to enjoy a luxury life while our people are suffering. ये मेरा मैसेज है to all members. तो आप लोग mentally prepared होइए। Right time में अगर हमें लगा कि हमारे लोगों के साथ खिलवाड़ हो रहा है, विश्वासघात हो रहा है, तो हम लोग हिचकिचाएंगे नहीं to walk away. This is my clear message. हमने क्या मांगा है जो लोगों को इतना आपत्ति है? हमने तो जमीन का अधिकार मांगा है, वो बोडोलैंड में है। हमने एजुकेशन राइट्स मांगा है, कार्बी आंगलोंग में है, मेघालय में है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में है। We have asked for direct funding. It is being promised to all the councils. तो हमने क्या मांगा है जो देश के खिलाफ है? We have not asked for anything which is against the country. तभी भी मैंने नोटिस किया है and I have observed कि ये जो मैंने नोटिस किया है कि यहाँ में लोग पार्टी के बारे नहीं सोच रहे हैं, अपना इंटरेस्ट के बारे सोच रहे हैं। और ये इंटरेस्ट जैसा चल रहा है, ज्यादा दिन नहीं चलेगा। हमने कोई भी गैर कानूनी चीज नहीं मांगा, लेकिन तभी भी लोग बोलते हैं, अगर तिपरासा को कुछ दिया गया तो लोग भड़क जाएंगे, मणिपुर हो जाएगा। तिपरासा जमीन का मालिक है, था और आने वाले दिन भी रहेगा, लेकिन उनको अब कानूनी कागज चाहिए। एजुकेशन राइट्स, हम अगर इंग्लिश मीडियम को लाना चाह रहे हैं, हिंदी को लाना चाह रहे हैं, कॉकबोरोक को प्रमोट करना चाह रहे हैं, डायलेक्ट्स को, काउब्रू को प्रमोट करना चाह रहे हैं, तो लोगों को क्या आपत्ति है? मैं तो आपके घर में जाकर नहीं बोल रहा हूं कि आपको हमारा भाषा बोलना पड़ेगा, हम तो आपको नहीं फोर्स कर रहे हैं, लेकिन तभी भी आपत्ति है। कौन है वो लोग जो बाहर में बैठते हैं, जो तिपरासा नहीं है, लेकिन वो डिसाइड करेंगे कि हमारे लिए क्या ठीक है और क्या खराब है? कल बोलेंगे कि गुदक खराब है, मजदेंग खराब है, कल खाने में आ जाएंगे, कल बोलेंगे रिगनाई ठीक नहीं है, रीसा ठीक नहीं है। कौन है ये लोग जो हमें डिसाइड करके बोलेंगे कि हमको क्या पहनना है, क्या खाना है और क्या हमको बोलना है? रिपब्लिक डे के परेड में मैंने देखा, very nice, I appreciate the Government of India कि आपने हमारा कल्चर को सम्मान दिया, लेकिन गलत पोर्ट्रेयल किया। मुझे किसी और के कल्चर से आपत्ति नहीं है, लेकिन हमारे ट्रेडिशनल कल्चर के रिपब्लिक डे के परेड में आपने सबको मिलावट कर दिया, सब चीज में खिचड़ी बनता है। अगर आपको कल्चर को दिखाना है तो क्लियरली दिखाना चाहिए, ये तिपरासा कल्चर है और ये किसी और का कल्चर है। नो प्रॉब्लम, उनका भी दिखाइए, लेकिन हमारा ठीक तरीके से दिखाइए, लेकिन नहीं। और हमने देखा है कि मैंने नोटिस किया कि क्योंकि we are sitting in government, तो हम चुप बैठते हैं। मौनी बाबा नहीं बनना है हमको भैया। We have to talk. People expect us to talk when something wrong is being done.